sacaste de oro o cobre? Bana neyin ilişki edildi ara? Büyük mekanın meşhur tıraşır eskiler. İçmeni zor bulacak kalasın. İyi gittik sen. İlk alınır. Aman mal. Ma istik o maçlattı ma. Ei resta il rap. E si va nel mare. Si va nel mare. Teeme üks positiivse külje. Et siis on igal maal valida inimestel õige pool. Nad ei pea selle pärast muretsema. Et mis erakond või... Et iga üks teab, et nende maal on see versioon olemas. Siis... Teiseks niisugune hea elektrooniline platvorm, mille kaudu need inimesed siis seal need seal ühe poole valinud seal selle õige, siis on hea suhelda seal oma vahel kindel värk vähem, kui sa tead, et admin seal et on õige vaatega. Ja ei pane nagu vastutust käest ära. Vaid võtavad seda, ikka sa oled ikka mitmete suhte hingede eluga seotud ja toimetud seal. Selles mõttes, et ega see lihtsalt ei testa inimesi ühest Exceli tabelist teise ilma läbi mõtlemata, et ja loomulikult kes see saab, aga liigutusi, mis teha, mida kogu olemus loomulikult hea suunaline. See on niigi ohtlik teha juba hea suunamist asja. Mõelda, kui ohtlik veel on, kui teha, mis juba teada on, et võib olla ebameeldiv. Et siin on jah. Ja ega seegi on pärast loterii, kui mingisugune positiivne asi läbi läheb. Ega see nüüd ei tähenda, et on siis mooduseid, kuidas läbi peaks minema õideid, võibolla on päris palju. Aga me teame võibolla seda enda oma andis. Me mõtlesime seal
oma maailma piires ja seda reaalsuse jaoks arvesse võttes. Isegi kui võtame arvesse reaalsuse, et muud reaalsused on paratamatult juurde tulevad. Ja piisab, kui sa arvestad seal ühtepidi mõeldes, et kui lisad ühe reaalsuse, siis mõni mõte, no siis on ükskõik kui palju reaalsuse. Noh, päris nii see ei pruugi olla. Noh, ütleme, et on kaks reaalsust. Võtame selle numbrit sinna paika. Kui numbrit teada, siis on teine asi. Kuid nüüd, kui need inimesed seal kõik üheskoos vahvasti tegelevad selle riigi, oma riigi osa juhtimisega, siis no seda saab täitsa avalikult teha, ei pea tegema nagu siin mingit salaplaani nagu üle maailma, et igal see riigis on ju kindlate vaadetega inimesed olemas ja need on lihtsalt küsime läbi, kes on selle asja poolt. Siin on nükkene noh, kuna globaalne mõtlemine on hästi populaarne, siis tuleb seda tarkust ka globaalselt. Ja muidugi tasub minna, niimoodi lähme vaatama hästi seal kõik need kõige laiemad ja konarlikumad teed läbi vast, et rahulikult ka siin aega on. Aga no selgeks saab see, et selgeks peab saama. Aga jah. Ja kohvi koos nagu väga tee üksinda. Eks ta Pärna üksi ja palju sõi. Ja see puru kogunen, vaata nagu need, kes seal ja siis koguneb puru pilti alla ja kuni need kristalli eraldi, no siis on teine teema. Kui muud pole, siis põleta ka see usuga vaikselt tiipust ühtlaselt ja õhka sisse kuumust, et ikka parem kui päris tühja mõelda. No see mõjub muidugi siis, kui on juba päris tühja pikka aega oldud. Aga noh, nüüd ta tasub siis kohe ligi tõmmata ka seda head, mis vaja. Aga kui nad seal seda elektroonilist
süsteemi arutavad seal omavahel, noh, eestlased saavad sinna sisse logida oma ID-kaardiga ja noh, kõik need, kui me Microsoftiga välja mõtleme, need telekommunikatsioonilised, telefonilised. Siin me ikka võtame arvesse parima kellegi standardi järgi erinevad muud paremad osad muudelt sarnastelt ja siis selle saab nagu miinimum standardiks panna, mis vähegi normaalne on, sest sinna maani on juba välja mõeldud. Oot. Aga äridesse puutub, mis ärist asjast tasub praegu rääkida. Et äridega on sedasi, et seal mõtlesin ka, et kolm niukest reaalsust vähemalt peaks olema. Noh, mingi niukene kolm on niuke hea algus selle, et tundub mulle, et milliste tippreaalsustega see firma on kooskõlas. No, sa võid rääkida temal kohe nagu hoopis muudel teemadel, mitte ei pea ümber nurga kuskilt sealt. Et on küll teise ala firma, kui see, aga sa saad temaga, ta saab aru su teemast, mis tegelik on. Seal on siis vaja jah, et need erandi tekkinud kommuunid, mis on seal ärikommuunid tekkinud, nendel omavaheline huvi tekitada, noh, nagu ma tuli see otse toodete, rahade ja produktide vahetamise niisugune keskraha väike süsteem. Süsteemikesel mõlemal pool on offline'is USB-ga ka enne Bitcoinid ja muud asjad sinna seotud, aga neid üldse mainige siin. Ükskõik, mis saab sinna siduda, keegi saab oma sidumised ka teha ja saad sinna eri listi tõmmata, mis sidumisi sa aksepteerid. Nendele, kes tahavad luua sealt kõigepealt ära omadama. Et, aga muidugi jah. Siin tuleb nüüd hakata vaatama, millised puitmaju tehakse hingestatud inimeste poolt. Ohtlik see, et kuna seda ei ole lihtne standardiks teha, et peab inimene aru saama, kuhu ja mida ja miks ta teeb. Aga jah, näiteks võtame siit korra nüüd need globaalsed poliitilised teed ja portaalid, et lähme väikselt tõmbame näiteks siia Eestisse kokku ennast. Sellepärast ka hea riik siia, et ta ei ole liigelt küljepeal välja, siia ei ole liigelt kuskil vaatevinklis. Lihtsalt selline, kes omakorda lihtsalt on sunnitud kõike seal vaatama ja nägema. Noh, kus me siin muidu saame üles kasvada. Ega ju ei saa. Kui ringi ei vaata, mis ümber ringi olevad toimunud, siis teab ju, mis iganes siis tuleb ette eest nagu panna juba niukest, et siin ma tean, teie sugused. Muidugi igas riigis võivad võtta siin meie mudeli, mis oli, mis ma rääksin, et küla rahvas on valib omalt targad omavahel kukund valdade vanemad, kuni suurtargad on koos omavahel, nemad ainult siis juba räägivad, milline neist oleks omavahel kõige parem nagu see tegeline nagu. Et sealt tuleb jah, lõppukuvõttes nad kõik omapidi nagu nii on. Et seal aga noh, et
niisugust ohtu ka ei ole, et mõtlesin, et ma võib veel panna niisuguse turvalugu, siis kes tahab sinna panna seda asja teha. No, et kui muidu on nii, et sul on üks pealik ja see on terve 30 järglast, mõnes kultuuris on siis komme, kui ta teab, et tema järgmine on, siis kas või oma ja siis ise nagu noh, niisugused olukorrad normaal valemeidesse pole sisse võetud. Muidu on head asjad, aga lihtsalt nad pole arvestanud, et niisugune alaareng on alles. Et aga ütleme kohtades, nüüd tuleb arvestada tegelikult kõige peen puruga nagu ja mis on valesti siin ilmas, et nüüd näiteks, aga noh, kõige hetki tuleb see võtta ka see ega täielike variante ära ja likvideeri mingi esimese niisuguse lukuga, aga noh, niisuguse suurema pette panna, vähemalt, et kus sa seal annad teada, et oleme teadlikud, et niisugused tegelikult võiksid olla, aga samal ajal, et mitte solvata teisi, see saab ka olla pool niisugune nalisein või niisugune sõbramehelikuse usalduse, niisugune vana rituaal, vana mingi meeldetuletuse mänguga hoopis seotud asi, et mitte me ei keskendu, et me püüame siin takistada midagi halba juhtumast. No näiteks, et üks kuin läheb sealt 30 näiteks või ja siis on sealt noh, selle asemel, et kohe kõige mõistlikumalt järgmine võtta, kes võiks kõikide arvates seal olla. Esimesed 5 tükki võiks iga paigas olla seal. Et vaid esimese hooga läheb ta lihtsalt ja valib vastavale kuupäevale ja mingile asjale. Selle siit peab tagasi minema. See on üks asi, et saad keeltest saad ette vaadata, et on erinevad taandareng vaimud, mis tegelikult ei ole kuigi nad näevad maa pinnases välja, kus on lõppu seal nagu taandareng sellele osale seal ka, kui on selle versiooni väike väljastus seal. Aga tegelikult väga suurtest teadmistest alla tulles, nemad on seal vahe liikid, kui inimene alla poole läheb teadusega, siis nad lükkavad sinna selle pehme keele vahele. Aga sellepärast võib-olla jah, et praegu vaadata, et isegi siis kõige ussimad on tegelikult need, mida praegu ei tasu tegeleda, et las jääda. Aga millega siis tuleb kõigepealt keskenduda otse rõvedele vägivalale. Et no siin on võib-olla veel mingid vägivallad, mis on, et me hoiame, aga on mingid, mis on päris kindla peale välja minek, et seal on nagu vanemate poegade vahel asi peaks olema nii, et kui vanemad on aetud nii viimase ääre peale, et nad peavad poega raputama, siis on ühiskonnal kohustus kohe selle vanemale appi tulla või riigil, et seda poisi olukorda paranda seal, et meil on ilmselgelt vaja kellegi abi või informatsiooni, et ja kuidas siis laps ei osanud hoida siis niisugust olukorda ära, et pidi nagu laskma nii hulluks minna, kas seal on arengupeetus või. Et ja kus see nagu inglise keele osa nüüd pidi tulema, mis ma seal pidin juudi maa taha nendistama avata. Teeme selle loo ka ära. Näe, siin tuli jälle tegelikult
saanud areng , et oli selles mõttes , et järelikult las ta tegelikult siis jookseb . nojah . lihtsalt kui suur see video on , siis mul on see oht , et ma panin ta sellise partitsiooni peale . Ruumi eriti palju ruumi olla, ava on veel. See ei kiiga. Üks asja peale ei tohi ka liiga palju siin aega kulutada, et inimestel peaksid asjad arvutis kuidagi palju kiiremini käima ja veel lisaks ei peaks olema üks täiesti mõtetuid ebakunstilisi ekraanipilte nagu asjadel, nagu eriti kui antakse välja andega üks Linuxil anti välja Artful ja nad panid sinna taustaks mitte kunsti. Annad välja kogu operatsioonisüsteemi, kus on kunstiline on koodi nime koondumiseks, noh, iga üle aasta poole antakse välja mingi versioon oluline, mille järgi siis pärast seda tuntakse. Ja siis, noh, kõik muud läheb samaks, aga seal on lihtsalt nimi, niukene, et arengufaasi nimi. Aga harva tuleb kahe versiooni vahel meeletu suuri mida on teamast üle lihtsalt samade asjade poole natukene. Aga imelik jah, et iga kord see võtab nii palju tuunimist toimetamist, et lihtsalt edasi liikuda sama asjaga hoida seda toimetuses. Et niukene aluspõhiidea normaalne tegeleb juba sellega ära, et see tegeleb ära kõikide nende riistvarade muredega. Nii. Ja siis saaks nad peale normaalse operatsioonisüsteemi installida ükskõik mis arvutis, kus on see põhi all seal. Saab siis küll see põhi saab siis erinevad otseseid tikpea sinna rakendada. Ta siis saab kas sa saab ka siis otse vahendaja olla. BIOS-i mood, aktiivne BIOS nagu. Või no vähemalt ära lõigata kinni panna niimoodi otse laivis väga riistvara noh, peaaegu tasemel. Et ema plaadil lükkab välja. Et sealt nagu jah. Aga see on jah, niukene põhi. See pealispind. Selle mõtte peab uuesti nüüd mõne aja pärast üles korjama, selleks kuskile lendu. Et arvuti mõtted, teda siin peaks muid mõtted ja siis see küll sinna integreerub. Vaata, ma teen ikkagi selle inglise asja siia otsa siis.
too , siis Active People portal regulating those things but is not correct in Jewish point of view in anywhere. Ourselves out from it, but we will help you organize the system how to make a look and then regulate that part of game, that part of world something is not good, because communication will start to be happening only between those people who really can do and will do, and then there will be second layer who mostly will try to do and who can get money and then they do and but the main way of the portal is people who will do for sure when it's sensible, when it's not we know it's Erika sounds like Erika, like nice woman name. Erika, but you know, she's different kind of woman. Kinda, it's when woman is like that, she's like that. Literally. Differences like how they appear to our common view of how we see what women can be, because she has to live by limitations of maximumity of man's fantasy and ability to understand what can be. And she has to always adapt near lowest of common ground in most of the time, most of the places, everywhere in the earth. So let's keep it here, Erika. Fish, oh yeah. So what other countries do we know? Poland. Great people country. Mostly, maybe that is the type what I've seen. Different, yeah. Trying to wonder if do we have all that kind of version in Estonia, Estonians. Talk about Korea. With Korea we can make things better so easy, it seems. First of all, you know,
suspicion is the public information that most, if not all, information at some point of time, maybe for common politician, only communication link, but he got access from his country, but it's just part of normal country. So many ways will be communicated with the all kind of radios, but they are like what we are made to believe, that they live in Stone Age information and knowledge about all the ways how you can connect, and it's possible, like it's possible all the there's no cables and there's no radio signals or like, you know, you can put boats, with US boats around there, with lot of internets around, and radio waves and stuff. But it's in such a way that you just offer it internet for free for Korea government, even entire country. I think if all collecting, we can pay for entire Korea internet. The other side we pay, just they will not get jealous, you know. It's all this all start to now run, you know, and then some politicians make wrong assumptions that they're so great they're running to them or something. So it's just joking, you know, but but meantime, when the situation is a little bit crazy and to buy some time for extended period, you know, it takes time before it's stable. It's nice hotel, but you have almost finished of being perfect. So be all filled with Europeans and also on different locations. Stable amount, but can be look normally, so they're not going and throwing some cigarette on the woods, and just, you know, so people feel secure in country if there is friendly people around, always available. And people have to understand that right now it's a bit problem situation, so that's why strangers cannot walk everywhere. It's normal, you know. When it's all get calm, after everybody gets used to the internet and normal different kind of food, we can, if there is needed, first Estonia, yeah, and many countries in Ukraine, many countries can grow, you know, something different kind of rice, in different rice, so we can have tartar, in Estonian language, it's and spelta instead of you know, it can be extra two of them, you know, and it's like manna, no, nisu and maisi manna, and of course if we have some special teas, we can pick some flowers and things, and red mushrooms we can store secretly in our under our saunas, you know. It's like it's, you know, when it gets normal to, but we have to collect, and it can be also sold, you know. But it's really powerful and harmful thing, but just throwing around to everybody, you know, the access. You have to really think about it. So yeah. So Estonia can, even with, we can just buy
And then sell it at some good price to Korea. And price will be, you know, maybe we can get European grant for that. This will make some special exceptions, plus all other international peace organizations, because you know the aim is totally different than normal programs. It's much more bigger aim and different situations we have to understand. It's like a chance, you know? We can help Korea and use that as excuse to make many other good things. Like US would say, or some many other countries who know what is good. They say that we help them, want them, do they want or not, we will help them. You know, because you understand, sometimes people crazy, they don't know how to then ask for help, you know. And just in case you have to provide it, you know. Of course, so good-hearted and naive people, sometimes they forget that they are waited already. The other people actually make a plan. How can we then get them here, so they will think that they will get us, so we can investigate them, what is all about, you know, that species, you know. It's because the size is not so important as understanding how all the details work. That should be also, you know, I was talking about before about this in our company. We should have at least three different, no, I have three different, more like a one, but it's some kind of, so people can connect their, with their mind and the reality, what are they connecting to, you know? So future marketers' main job will be, of course, hunting out what will be the future thing, what people think that they are, you know? So they can, so, but when we do make good to the world, we have to think who we are, and it's easy. You can say we are good, you know. It's easy to remember and true. If you don't, if you only say true, when you say it, then it's true. This sentence is true, you know, but it's not true sentence, you know. Ega need linnud on jah päris hästi panevad seal laulu, noh. Kahjuks kui me kasse ei tuida, siis vaatame need gigabaidid üle siin. Ega siin ei tea üldse, kui pikalt me siin läkutada saame, aga 5,4, 5,3. Hakkab looma. Et siin tuleb jah loota, et asi lihtsalt kinni ei jookse õigel ajal. Selle
selline kord, kui ma seda muusikat panin, siis öeldi, et copyrighted, seda ei saa panna. Taga taustal oli copyrighted muusika. Võib siis mängida. Kuhu me selle panime? Born Free, Born Free, kus on Born Free CD? Tuaski olemas, aga noh, seal on nii vaja vaadata siis ju. Aga aega nüüd asjadega eriti praegu nii on vaja jah tahtsin öelda kõvad kätted asja paiga hoida aga nii sama pole mõtled ehkida ja nüüd asjadega ei ole nüüd ka tõsised asjad mängu asja või tükki teist aga kas on mõtled Nii, aga selle portaali saate ju nüüd aru, et kui me selle ära teeme nüüd siin nende inimeste moodi, kes seda kuulsid ja kes hiljem aru saavad, keda me siin selle ajal mõtlesime, siis loodetavasti on olukord paratamatult hea suunaline. Mõtleme, kas need asju tasub nagu edasi rääkida või millega täpsemalt on. Palju need gigabaiti siin veel järgi on. Vaatame kohe. Oh, üle 4. Ja need
selles soones, mis me ennem rääkisin, mis vaja tekitada on. Vaatake, seda polegi tegelikult nii hull seda kõik asju välja anda, nagu ma enne mõtlesin, sellepärast, et tuleb välja, et kui häid asju proovida valesti teha, aga siin on see tulegi välja. Niimoodi nii väga, et need nii väga seal läheb nii valesti, et ei saagi edasi. Seal päris suurtes üles poole sinna välja ei jõua. Meeletu tööl tehakse nii pidi erasid maiselt vankudes sinna, aga püramiidiga siis ei jõua. Selles mõttes, et see on üks punkt ja punkt, millest see jõudnud üleval võib igal pool seal hoopis muud mõõdukud mõõta. Nad ei pruugi seda selles suhtes, millest sina jõudsid seal püramiidis. Olgu see, see võib, nad äkki soovisid kõige paremat maasikamaitse tundjad. Nüüd, kes maasikamaitse spetsialist, võibolla liiga maasikaline näide, aga näiteks lepadriinude, nüüd tõmbu siin mitmete loomade vahel, kes annavad kellegile hääle, nagu Eurovisiooni lauluvõistlusel antakse, siis lepadriinud võiksid anda küll näiteks nüüksele grupile oma hääle, kes nagu kõige sügavamalt aru saab erinevatest maasikamaitse tasemetest, nagu kõige sinna kaasnevaga. Võib-olla need erinevad lood on erinevad inimestele aru saadavad ja siis tasub ennast lasta liigutada ja ainult nendega esialgu edasi tegeleda, mis sulle oli, isegi kui see oli 102 lauset. Aga teemasi, mis me ette võtame, neid on palju. Ma küll mõnes mõttes proovin öelda mitte kõik teemad, aga ei näe nagu limitatsiooni selles mõttes, et ja need, mida ei ole vaja netis, need see net aitab ka kokku leppida ja segita, kui läheb valesti. Net hoiab inimest, inimene oskab netti ka hoida ja kaitsta, aga seal on tegelikult huvid on, oskame seal võtame väga hoolt kanname, kui näeme, et seal need maailma tagused lõpistavad seal erinevate, kui tahta uskuda, nagu vaata, nagu ma seal firmadel oli seal, et mitte erinevad reaalsust, et üks oli seal nükkane Matrixi ja siis selle 13. Korruse filmi vahepealne nükkane, paneme kokku need filmid nagu ta vahepealne, et laieneme sealt, et see sobib sinna täpselt otsa, ühele poole või teisele poole seal see, et aga nüüd selles mõttes küll näiteks kui Neo oleks hüpanud seal selle sama ajal oli kindlasti olemas ka mingid hippid ju kuskil seal vaata kõvasti kuskil mingisuguses tripis seal reisi peal ja siis kui ta Neo nüüd oleks tulnud sinna ja oleks tegu täiega mis moodi see
tripp oleks seal siis olnud. Mis oleks juhtunud Neo kehaga, kui ta selles maailmas seal olles oleks võtnud midagi? Et mõtle, sa lähed nagu maailmast välja, avastad maailma, vaadad teise poolt ja siis selle sees antakse uuesti seda asja, mis uuesti kogu maailma sulle näitab, et aga nüüd juba selle teadmisega, et seal on jah. Eks mida kasulikumalt targemad inimesed teevad looduse ja looduse loojaga koostööd, seda parem meil veel siin on mõnda aega, aga see ei tähenda, et siis peaks liiguks minema, sest tõsine probleem on alles veel, et see, mis no, probleem on alles, ma räägin probleemist, me mõtlemegi sellest, et noh, veel alles on, et see, kes selle, no, meil oli enne probleem, keegi aitas selle tekitada ja süveneda, vot, et see, mille põhjusel see kõige lõpuks seal kõige rohkem need süüd seal olid, sealt Markus süü nüüd läks, no, ega see kõige viimane kõige rohkem süüd ei ole, kuskilt maalt läheb see süü kõige rohkem üles, et kuskilt maalt antakse mingi asja edasi ja siis juba läheb, aga kuskilt piirist peaks juba nägema, no sealt juba läheb valeks, kui kindlasti, no väga valeks, enne kui veksimus lihtsalt olla, et aga kus nagu meelega juba, et sealt maalt, kus meelega valiti, et see võis see kiviga löömise hetk olla seal, ma mõtlen, kas mõtlen alati, et miks seda sinna pantud üldse on, vaata. Et kui pannakse siia see lugu sisse nende vendade kohta, et see lugu oli, et mis on selle müstilised tähendused, et seda peaks tahtma ja üksed erinevad detaile peame päris suurelt tahtma ja küsida nende inimeste käest, kelle lugu see on. No, et ja siin ei ole ju tegelikult keerulist, tahada Albaania kohta teada, siis sa väga pingsalt ikka mida rohkem Albaania, aga midagi seotud on, arvatavasti siis huvi peaks olema sul suurem, kui sinu jaoks albaanlased on eksootilised, et sa nendega muidu näiteks ei kohtu igal päev ja siis tegeled just sellega, et tahad teada saada nende kohta, mis nemad usuvad mingit asja ja siis noh, mis sul endal ka hakkas meeldima mingisena, noh, ma ei tea, kas ravitsemine või terveks mõtlemine või et siis sa ju või keegi tegeleb selle Albaania uuringutega või on Albaania kõige vanem mingi eepos, mida seal kõige jaoks väga oluline on, no siis sa päratamatult peaks sellel tähelepanu pöörama ja just nii pidi, kuidas nemad sellest aru saavad ju. No, see on ju asi, mida mis me siin seda üldse pikalt arutame, et kellele me seda seletame. Et aga see, seda vabadust, et me lubame niisugust arulagedust, et inimesed käivad ringi umbes, et noh, nagu nad ei saaks aru, mida, kust nad vaatama peavad ja aru saama, kui nad millegist räägivad, mis on sellega seotud, siis alustuseks peaks olema, kui nad just ei tea seda asja paremini,
nii nagu neil on seal, nii nagu neil on. Et äkki nemad kirjutasid, kuidas meil on. See oli lihtsalt pool luule pärast, aga noh, siin võib olla nende siin on mingi tõsi taga olla, noh. Aga eks siin on jah. Kujutage ette, ma pean niukest jura ja vaeva nägema. Igast, siin on minu kõvaketaste mingi majandus. Ja, no, kuhu see, kuhu niukene data haldus, see on, kindlasti ei ole see eurostandard. Siin on, jah. Abi on mitmesugust väga palju vaja, et põhiküsimus on, kas me teeme nagu need portaalid ja muud asjad ära või mitte, et ma saaks aidata seal teha seda, mida ma teen. Et selgita, kuidas see asi on. Ja siis no jah, võtame selle alustuseks.